Welcome to Rohingya English Learning Club. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bismilláhir rahmánir rahím. Ehón saiyúm añára uggúa zubanor mazé dui dhoilla gona táke. Zeén néki Inglicor mazé one, two, three baade first, second, third. Bormisor mazé ti, ni, tuñg baade pathama, dutiya, tatiya. Bangalar mazé ek, dui, tin baade forthóm, ditiyo, titiyo. Héndilla añárar Rohingya zubanor mazé pathama, dutiya, tatiyar bodolar mazé hondilla gona za, ennánoré saiyúm. Ekhóm, a efór ka ek, á ofór ma óm, ekhóm. Duiyóm, da ufór ya dui, á ofór ma óm, duiyóm. Tinóm, ta ifór na tin, á ofór ma óm, tinóm. Sairóm, sa ofór kinneya ra sair, á ofór ma óm, sairóm. Fañsóm, fa ofór na hunná sa fañs, á ofór ma óm, fañsóm. Sóom, sa ofór théla só, á ofór ma óm, sóom. Háñtom, há ofór théla na hunná ta háñt, á ofór ma óm, háñtom. Añctoóm, á ofór na hunná ca añc, ta ofór to, añcto, á ofór ma óm, añctoóm. Noóm, na ofór no, á ofór ma óm, noóm. Docóm, da ofór ca doc, á ofór ma óm, docóm. Añára boóut kiyóttun buzónot noaáit fare, endilla ká bóli hoóiyoré. Añára tóile báfi sai. Añára óilam de duwá koumor mazé. Uggúa óilde pathama, dutiya, tatiya gonoiya, areggúa óilde forthóm, ditiyo, titiyo gonoiya. Añára óilam de duwá koumor mazé. Hétolla bóli añáráttu yó ekhóm, duiyóm, tinóm hoóiyoré gona foredde. Zeén néki Bangalar mazé forthóm, añárar Rohingyar mazé ekhóm, Bormisor mazé pathama. Bangalar mazé ditiyo, añárar Rohingya hotár mazé duiyóm, Bormisor mazé dutiya. Bangalar mazé docóm, añárar Rohingyar mazé yó docóm, Bormisor mazé datama. Toóu añára e duwá koumor mazé de hétolla bóliyoré, añárar gona yó endilla wá foijjé dé. Añárar gona zodi ki endilla noódde óite gilé, añára ói ar oinno ekkán zagar manúic boni zaiyum de hétolla bóliyoré, añáráttu endilla goríyoré, e torika loiyóre gona foredde, e abas ibá loiyóre gona foredde. Añára zodi ki e abas ibá loi nogonidde óite gilé, añára ar oinno ekkán zagar manúic boni zaiyum. Acá gorír onorá fottíek zone buzí faijjó bóli. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.